Sa giraray, Diyos maraya ramrag po kaninyong mga ngud, nguwan po an ikatulong Domingo kan Kwaresma. Sa selebrasyon kan Eukaristiya ngunyan na Domingo, pinapagirondom kita na sa satuya an pangangaipo na magin maimbod sa balaog nin bunyag na satuyang inako. Kay puan niyato ang tubig nin buhay na madara sa satu sa kahadayaan kan Diyos. Kay puan man niyato ang mga sakramento, urog na ang Eukaristiya, tanganing makamtan niyato ang buhay na daing kasagkuran. Ang manginginutan po sa Santa Misang ini, ang mga kanatong Kura Paroko, Reverendo Padre Albert S. Urilio. Matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo kagurang nanta, ang pagkamot kan Diyos, asin pagkasumaro, kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Matugang yaan na po kita sa ikatulong Domingo, ang katahawan kan panahon ng Kwaresma. Liwat pinapamibin ni Jesus ang sayang sadiri bilang inumon, buhay na inumon na magtataon ng kaginawahan sa tuyang pagkabuhay. Matugang ako untaan sa taong mga kasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo.
Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsol, kagurangnan mahera ka. kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadaan sa tong mga kasalan, daron kita sa buhay na daing kasagkuran, Amen. mamibi kita. O Diyos, ginikanan kang gabos sa pagkaherak, asing gabos na karahayan, na nagtukdo kan mga bayad sa kasalan. Sa pag-ayuno, pagpamibi asin paglimos, kaugaying hilnga, an pagpahayag kan sa mong kapakumbabaan. Tanganin kaming pinakumbaba kan sa mong konsensya, danay ng paitaason kan sa imong pagkahirak. Huli kay Jesucristong kagurang nanyamo sa imong aki, na kay bamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kagabos ng kapanahunan kan mga panahon. Amen. Matukaw pan gabos sa paghinanyog kan liturhya kan tataramon. An mga Israelita, nagpahayag kan sa indang mga reklamo, ninhuli sa mga kasakitan na sa indang namamatean sa disyerto. Sa tahaw nin mga kasakitan, da isinda pinabayaan kan Diyos. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro nin Exodo. Napaha duman ang banwaan tamayong tubig. Kaya nagngurub-ngurub ang banwaan laban kay Moises asin nagsabi, "Tano ta pinatukad mo kami hali sa Ehipto. Tanganing gadanon ako sa paha, ako ang sakong mga aki asin ang sakong mga hayop." Nagagrangay si Moises sa kagurangnan, nan sabi, "Ano ang gigibuhon ko para sa banwa na ini? Dikit na sana asin gagapuon na ninda ako." Nagsabi ang kagurangnan kay Moises, "Mag-agi ka sa atubang banwaan asin mag-iba ka ni nagkapirang gurang sa Israel. Ang badas na hinampak sa salog, kuaha asin maglakaw ka. Uya, matindog ako sa atubang mo, duman sa ibabaw kan gapo. Sa Horeb, rarapason mo ang gapo, mabulwak hali dyan ang tubig, asin mainom ang banwaan." Siring ang ginibo ni Moises sa atubang pakiiwal kan banwaan, asin huli ta sinugutan ninda ang kagurangnan. Naan sabi, "Nasa tahaw ta ang kagurangnan, o dai." Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kun ngunyan madangog nindo ang sa iyang tingog, hare pagpatagasaan sa indong puso. Kun ngunyan madangog nindo an sa iyang tingog, hare pagpatagasa an sa indong puso. Madya, mogma kitang mag-awit sa kagurangnan. Magpataratara kita sa gapo, na sa tong kaligtasan. Magdulok kita sa atubang niya, dara pasasalamat. Sa mga tugtog, magpataratara sa iya. Kun ngunyan madangog nindo an sa iyang tingog, hare pagpatagasa an sa indong puso. Madya, magsamba kita asin magduruko. Magruluhod kita sa tubang kan kagurangnan na sa tong kagibo. Taysyan sa tong Diyos, asin kita ang banwaan sa sayang pasabsaban, asin ang kawan sa sayang kamot. Kun ngunyan madangog nindo an sa iyang tingog, hare pagpatagasa an sa indong puso. Ngunyan, awot pang magdangog kamo sa sayang tingog, hare pagpatagasan sa indong puso, nin siring sa Meriba. Siring kan aldaw nin masa duman sa disyerto.
Kung saan, sinugutan ako kan sa indong mga magurang. Binalo ninda ako, minsan nahiling naan sa akong gibo. Kun ngunyan, mahadangog ninduan sa iyang tingog, hare pagpatagasa an sa indong puso. Iwinaras sa tuya, an balaog nin pagkamot kan Diyos, sa paagi kan Espiritu Santo. Asin sa paagi kan pagkamot na ini, kita naglalaom na makahiras sa kamarawayan kan Diyos. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Kaya kita napawaransala kan pagtubod. Iguanin katuninungan sa Diyos, huli kan kagurang nantang si Hesu Kristo. Huli man sa iya nabuksan kita nin agihan, pasiring sa grasyang ini na natitindugan ta, asin inoorgulyo ta an paglaom kan kamurawayan kan Diyos. An paglaom daing nabibigo, huli ta ibinubo an pagkamuot kan Diyos sa satong mga puso, huli kan Espiritu Santong itinaos sa tuya. Ta si Kristo, mantang kita maluya pa, sa itinalaan na panahon nagadan para sa mga lapastangan. Masakit magkaiguanin nagpapakagadan para sa sarong suripot. Ta para sa marhay, magkakaiguanin mga ngahas magadan. Alagad ipinamidbid kan Diyos ang pagkamuot niyang gayo sa to. Kaidto pang parakasala kita, nagadan na si Kristo para sa to. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog pangabo sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Ang pagbasa kan banal na ebanghelyo sosog ki San Juan. Kamarawayan sa imo kagurangnan. Kaya nakaabot sa sarong syudad ng Samaria na inaapod Sikar, harani sa lote na itinaon ni Jacob kay Jose na sayang aki. Yaon duman ang burabod ni Jacob. Si Jesus pagal sa sayang pagbaklay, siring na tuminukaw sa burabod. An oras maudto na, uminabot ang sarong babaeng taga Samaria sa pagsakdo nin tubig. Nagsabi sa iya si Jesus, painumaman ako. Ang mga disipulos nakahali pa na pasyudad, tamabakalin makakakan. Nagsabi sa iya ang Samaritana, paano ka sako nakakahagad? Ika Hudiyo, ako Samaritana. Tan mga Hudiyo, dai nakikipagtiinuhan sa mga Samaritano. Nagsimbag sa iya si Jesus, kun aram mo an balaog kan Diyos asin konsisay sa imo ang nagtataram, painumaman ako, ikakuta ang naghagad sa iya,
asin tinawan ka kuta nin tubig na buhay. Nagsabi sa iya ang babae, kagurangnan mayo kanin pangharok, asin an bubon hararom, sain kamako akan tubig na buhay. Mas dakula ka sa ama ming si Jacob na iyo an samo an tuminao kan bubon na sa iya mismong ininuman. Siya asin an mga aki niya sa mga hayop. Nagsimbag sa iya si Jesus, ang gabos na nag-iinom sa tubig na ini, mapapaha giraray. Alagad ang mag-inom sa tubig na itatao ko sa iya, dai sagkod no arin man mapapaha. Kundi ang tubig na itatao ko sa iya magiging burabod nin tubig na nagbubukal para sa buhay na daing kasagkoran. Nagsabi sa iya ang babae, kagurangnan, tawi ako kan tubig na iyan, tanganing dain ako mapaha, asin daiman magparadigdi sa pagsakdo. Nagsabi sa iya ang babae, kagurangnan, natataon ako na propeta ka. Ang mga magurang niya mo nagsamba sa bukid na ini, alagad kamo, nagsasabi na yaon sa Jerusalem ang lugar na kaipuhan sambahan. Nagsabi sa iya si Jesus, magtubod ka sa ko, babae, na maabot ang oras na ini, na sa bukid na ini, ni sa Jerusalem, day kamo magsasamba sa Ama. Kamo nagsasamba sa dainindo midbid, kami nagsasamba sa samong midbid, hulitaan kaligtasan, gikan sa mga Hudiyo, alagad maabot ang oras, yaon na ngani, na ang tunay na parasamba, magsamba sa Ama, sa Espiritu asin katotohan. Tasiring ang hinahanap kan Ama, na magsamba sa iya. Espiritu ang Diyos, asin ang mga nagsasamba sa iya, sa Espiritu asin katotohan, dapat magsamba. Nagsabi sa iya ang babae, aram ko na maabot ang Mesiyas, ang sinasabing Kristo. Pag mag-abot na siya, ipapamareta sa to ang gabos. Nagsabi sa iya si Jesus, ako ang nagtatarem sa imo. Sa siyudad na ito, dakol na Samaritano ang nagtubod sa iya, huli kan tataramon kan babae na nagsaksi. Isinabi niya sa ko ang gabos kong ginibo, kaya pagdulok sa iya kan mga Samaritano, inalok siya na magdago sa inda. Nagdago siya duman, 2 aldaw. Dakol pa ang nagtutubod, hulikan sa iyang tataramon, asin nagsasabi sinda sa babae, bako na huli sa imong tataramon kami nagtutubod, ta kami mismo nakadangog asin nakakaaram na iyo mananggad ang paraligtas kan kinaaban. Marhay na bareta kan satong kagurangnan. Pagumaw sa imo Kristo. Tukaw po. Diyos maray na ramdag po kaninyong amin. Pinili ko po ang halipot na ebanghelyo. Actually, halaba pong maray ang ebanghelyo, pero igwang short form, alagad igwang parte digdi na sa sakuyang paghiras, sakuya na lang na iistorya. So, ini pong babasahon ngunya na Domingo, nagdadara sa tuya sa sinasabing pinakahararom na pag-iengkwentro or pinakahararom na pakikipagnumpungan o istorya kang pakikipagnumpungan sa Bagong Tipan, sa New Testament. Asin ini po ang istorya mapapadapit sa engkwentro ni Jesus asin ang Samaritana o ang babaeng Samaritano sa bubon ni Jacob. Aram mo po kan mga panahon, kung igwa kitang pinagdi-describe ngunya ng mga tao na nasa periferis, nasa laylayan kang lipunan,
kung igwa kita kayan ngunyan, kang mga panahon, may sasabi niya to na ang arog kay ning Samaritana, sinda po itong mga masasabi niya itong nasa gilid. Sa tulong lebelo po, why sinda itong mga taong masabi tang minority, not only second class, even third class. Sa tulong lebelo. Not sa kultura, sa indang kultura, by reason of gender, ang mga babae po, second class. Second class. Di pwedeng makiulay. In fact, ang sarong Hudiyo sa sarong babae, urugnaan sa sarong Samaritana. And then, may iriwal sinda, may cultural barrier. Hudiyo, Samaritano, di pwedeng mag-ulay. Kaya garong perming may nag-uulang. Asin ang kitulo, itong inaapod na by reason of ritual purity, magiging maati ang sarong Hudyo kung magamit siya kang gamit kang bakong Hudyo, siring baka kang Samaritano. Alagad po sa inkwentong ini na nangyari, duman sa bubon, sa Jacob's Well, hinali po ni Jesus ang siring na ulang. Enot, si Jesus po ang enot na nagtaram. Actually, na enot si Jesus duman sa bubon, pakatapos ng paglalakbay, napagal siya, kinainitik ning udto, kay puhan niya ang tubig. Kaya si pag-abot kang Samaritana, sabi niya, tawi ako ning tubig. Tawi ako ning tubig. Kung ikaw mapabubon, expected na maharok ka ning tubig. Pero, sabi kang babae, mayo ka mambaga ngayang pang sarok. Paano ta ka matatawan? Mayo ka man ning darang laagan. Oh? Aram mo, sa ino ta pagtaram ni Jesus, pinag-break niya ang inaapod na cultural barrier. Dapat na siya magtaram, pero siya ang enot na nagbutas kan urulay. So, hinali niya yan. And then, dahil niya pinag-isip na ang kaulay niya Samaritana. Oh? Bawal sa Hudyo ang makiulay sa Samaritana. Pero ginibo yan ni Jesus. And then, sa pagsabi ni Jesus, tawi ako ning maiinom, syempre magamit siya kang balde o kaya inuman, nagikan duman so binubuksan niya ang linya sa Samaritana. Alagad po, nabago ang gabos, na-transform po ang Samaritana digdi sa istorya, dahil siyempre, ordinaryo man sa sayang tuyo duman sa bubon, magharok ng tubig, siring sa inaasahan, dahil ito ang common na bubon na pinaghaharukan kang gabos na tao. Oh, siyempre basic need ang tubig. Dahil po nagmimidbiding gender or religion or cultural or kultura. Dahil po gabos po yan. Kailang tanganing makaiwas sa inkwentro ining babaeng Samaritana, siring sa kadaklan ng mga Samaritana, nagpapasiring sa bubon sa kinaudtuhita, dikit ang tao. So nag-iiwas man sinda na mamate ang rejection. Sabi sa banal na kasuratan, si Jesus bihirang mag-agi sa dala na ini, minaiwas siya dahil nga ni medyo peligroso pag digdi ka nag-aagi, may conflict ang Hudyo sa Samaritano. Pero tinuyo ni Jesus na sa pagkakataon na ito, mag-agi talaga digdi sa Samaritan town. As in,
digdi po nangyari ang sa iyang pakikipagnumpungan sa babaeng Samaritana. Pero po nagrarom ang urulay ninda. Nagpuon sa pagpahayag kan kapahaan. Usually pag udto, kinainiti, yan ang common need ta. Dapat makainom lamang ng tubig, maibsan ang kapahaan. Ang babae nag-iisip na ang tubig mahalaga para sa survival. Alagad, ang pinagtataram ni Jesus, urog pa sa kapahaan nin hawak. Kaya igwa pong levels ang inaapod na kapahaan o thirst. Siring baga kay Nicodemus, ang babae, pinagsasabot ang gabos sa literal na paagi. Sabi niya, mayo ka maning lalagan, paano ka man makakaharok diyan sa bubon nin tubig. Pero ginamit ni Jesus ang pagkakataon na ito, nadarhon ang babae sa masararom na pagkasabod kan tubig. Sabi ni Jesus, kung aram mo masana na naghagad sa imo, iyo ang burabod kan tubig na dai na makakapaha, kung akuon mo dai ka na makakapaha, sabi niya, kung aram mo sana dai ka na mapapaha liwat, magsakdo ka alaga dai ka na mapapaha liwat. Ang tinataram ni Jesus mayong iba kundi ang inaapod na buhay na tubig na ang pinagre-refer niya itong running water, siring baga kang sarong spring. Siguro, ngunya na summer, sa mga option or sa mga, minsan habo sinda sa swimming pool o kaya ang dinudumunan ninyo pag nag-a-outing, at least itong igwaning running water. Tas sasabihin ninda, at least mayo ngayon ning itong kung swimming pool lang minsan iba ang pagmati ta ito pong siyempre pigko-clorox o kaya kung anong chemical na piglalaag sa tanganing malinig. Pero pag running water, talagang aramong presko ang tubig. Iyan ang living water na ang pagkasabot sa biblical context, iyo po ang pinagre-refer po ni Jesus. Alagad, ang sinabing living water o spring o running water, sa Biblia po, iya po ang nagre-representar kan Espiritu Santo. Kaya kang sinabi ni Jesus, ang tubig na sakong itatao sa imo, iyo ang burabod kan buhay na daing kasagkuran. Digdi po nangyari ang pagbabago o turning point sa buhay kan babae. Kaya kan sinabi ni Jesus, inisip parte pong dai ko binasa, kang hinapot ni Jesus na apudon ang sa iyang agom. Dahil igwa pong nag-urulay mapapadapit sa imong agom. Alagad sabi ni Jesus, totoo, an sa imong agom na kinakasaro mo niyan, bako mo man na agom. Dahil nagkapira ka ng agom, pero sa totoo, ang sa imong kaibahan mo niyan, bako mo man na agom. Garo na bigla itong babae, aram ni Jesus, an sa iyang buhay. Alagad, digdi nagpapahiling kang sarong klase ning kapahaan ang babae. Nasabi ni Jesus, kung tano ta siring ang nasa imo, naging siring sa imong kamugtakan, iyon ninhuli ta, padagos kang naghahanap, naglalaom, na makakuaka kang tamang tao na para sa imo. So, another level kang pagkapaha. Alaga digdi na midbiran kang babae, si Jesus bilang sarong propeta. Sabi niya, baka ika na ang
pinapangakong ipinadara ang Kristo. Oh? So sa indang pag-urulay, nagrarom sa indang pag-urulay hanggang sa ang babae nag-uli, nawalat so sa iyang dulay. Sabi sa Ebanghelyo, dulay. So itong sa iyang, so nag-iba si, dati siyempre ang tuyo niya magsakdo, pero mahalagang dapat niyang, sutuyo niya na dapat na gibuhon, na lingawan niya lugod. Imagine, how can you imagine na mawalat mo ang dulay o ang sa imong balde, na iyon ang tuyo mong kukuanon duman sa bubon. Mayo ka man ibang tuyo sa bubon, magsakdo. Pero ano man daw tanalingawan, kan babae, itong sa iyang daradarang balde. Because, na simbagan, so itong mas hararom niyang kapahaan na itinaw na Jesus. Iyo ang buhay na tubig na sabi kayan, dadain na siya mapapaha liwat. Kaya po, sinasabi na ining Samaritana, naging apostol sa iyang kapwa Samaritana. Siya na itong nag-istorya kan sa iyang eksperyensya ning pakikipagnumpungan sa satuyang kagurangnan. Kaya nga ni kumbinsido po itong mga pinahayagan kang Samaritana na mga kanyang mga sa iyang kapwa Samaritana. Sabi sa huring parte kan Ebanghelyo, sabi kang babae, sa iyang pagsaksi, sa iyang eksperyensya, aram nindo isinabi niya sako ang gabos kong ginibo. Kaya pagdulok sa iya kan mga Samaritano, inalok siya na magdagos. Nagdagos siya duman sa indang lugar, 2 aldaw, asin dakol pa ang nagtubod, huli kan sa iyang tataramon, asin nagsabi sinda sa babae, bako na huli sa imong tataramon kami nagtutubod, ta kami mismo nakadangog asin nakaaram na iyo mananggad ini an paraligtas nin kinaban. Kaya bako lang po sa Samaritana ang nakamidbid kay Jesus, kundi itong sa iyang mga kapwa Samaritana. So ini po luway-luway na pinapahayag o rini-reveal ang identity o pagkatawo kan sa tuyang kagurangnan. Siguro po ang pinakamagayon na sa tuyang nahadangog sa Ebanghelyo iyo ang katotohanan na ining simpleng akto kang babae na nawalat niya itong sa iyang balde, pagpapatunay na dai na siya mapapaha liwat. Asin winalat niya ang balde dahil nakuha niya ang pinakapuon na source o gigikanan kang tubig na magtatao sa iyaning buhay na daing kasagkoran. Kaya sa paagi kan sa iyang patutuo, bako na sinabi niya ang gabos na bagay na naaraman niya sa sako. Bako po ining confession of guilt. Dahil sabi nga ni, kadakol siyang inibahan na lalaki na agum. Kundi ining sa iyang pahayag, selebrasyon kang pagkamidbid niya sa satuyang kagurangnan. Namumutan ng mga tugang, mantang satuyang pinag-istorya ang kapahaan kang Samaritana, iniman po nag-iistorya kang kanya-kanya niya itong mga kapahaan sa pagkabuhay. Kung nahiling kang Samaritana na si Jesus, iyo ang kasimbagan sa satuyang kapahaan, mayo po ning dahilan na magbalik kita, magpasiring kita sa iya bilang burabod kan tubig na nagtatao sa tuya nin buhay. Kaya po ang panahon ning Kwaresma, garo pagsasakduta sa tunay na pinagigikanan kan kaginhawahan dahil sa pag-ako nyato kang tubig na magtatao sa tuya ning kaginawahan sa likod kan sa tuyang mga kapahaan sa pagkabuhay. Asin ang ikaduhang pagbasa gikan kay San Pablo
nagsasaysay sa tuya kung paano pinabulos ng kagurangnan ang tubig sa satuyang mga puso, ang sa iyang grasya, ang sa iyang kapatawadan, ang sa iyang pagkaherak, dahil aram ning kagurangnan ang satuyang mga inagrangay sa pagkabuhay. Kaya dayta po malilingawan ang mga sinabi ni San Agustin, my soul, ang sakuyang kalag, napapaha sa imo kagurangnan. So, asin maglalaom kita na gabos ini itataokan sa tuyang kagurangnan. So hagado niya to ang grasyang iyan, urog na bakungan lang sa misang ini, kundi sa bilog na Kwaresma, na itaw sa tuya ang kaginawahan na minamawot kan sa tuyang kalag. Amen. Tindog po kita sa pagpahayag kan pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan, kagibo kan langit asin daga. Nagtutubod ako kay Kristo, aking bugtong niya, kagurangnan ta. Pinangidam sa kapangyarihan Espiritu Santo, namundag kay Birhen Maria, pinasakitan kang panahon ni Poncio Pilato, pinako sa krus na gadan asin ilinubong, huminilig sa mga gadan, kani katulong aldaw na buhay luwat hali sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuukan Diyos amang makakamhan, hali duman mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa parapakinabang ni mga santos, pagpatawad ng mga kasalanan, sa pagkabuhay luwat nin laman, sa buhay na daing kasadkuran. Amen. Pamibi nin banwaan. Tiripon bilang komunidad na nagsasamba, ako niya to ang pagkapaha ni sa tong puso, sa mga espiritual na bagay, asin may pagsarig kitang mamibi sa Diyos, na yusan na ang makakapahimaha sa to. Ang simbag, kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang Santo Papa, asin mga obispo kan simbahan, magin mga mabisang saksi, sa pagtubod na sa indang ipinapahayag, na masadol ang gabos na banwaan sa pagmidbid kay Jesus bilang sa indang paraligtas. Ipamibin niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga nalagalag sa Diyos no na dalan, sa pag-ugid ninda nin mga kinabanon na kaugmahan, mamuklat ang katutuuhan na ang kinaban day makatao kan lubos na kaugmahan. Ipamibin niya to sa kagurangnan. Kunanin nandyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa satong pagpenitensya ngunya na Kwaresma, kita magin urog na bukas sa Espiritu kan Diyos no na pagkamuot na nagtutubos sa to. Ipamibin niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga naghehelang sa isip asin sa hawak, mag-ako kan sa tungtabang sa saindang kaluyahan, asin kasakitan. Ipamibin niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing ang mga kadugo asin mga katuod niya tunggadan, makalaog sa Diyos no na eerukan, na daing kasagkuran. Ipamibin niya to sa kagurangnan. Kagurangnan hinanyugaan sa mong pamibi. Langit no na Ama, inaako mi an samong kasumbikalan, asin an samong pangangaipo, kan sa imong kapatawadan. Orasan sa mo ang gabos na tabang, nakaipuyan mi, tanganing lubos kaming mabuhay sa aki mong Jesucristo na samong kagurangnan. Amen. Matukaw po asin isusunod na ang liturya kan Eucharistia. Ang pagdulot kan mga atang.
Handog po. Magdanay ka mo sako sa Indo at kaugmaan ko. Magpamibi ka matugang, tanan sa kos na dong atang magkanigong akuon kan Diyos amang makakamahan. Akoon man lugod ken kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kamawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan huli kining masakripisyo, kaugayang itugot mo na kaming namimibing patawadon sa mong mga sumbikalan, maghinguhang magpatawad sa kapwa, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas sa mga puso, Initas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigasin dapat matanos nakakaligtas na dana asin minsan sain. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamahal na kasagkuran, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Takanaghagad siya sa Samaritana na painumo na tubig, linalang na niya sa iya ang balaog nin pagtubod, asin nagpakanigo siyang gayo na mapaha sa iyang pagtubod, kaya pinalaad niya sa iya ang kalayo nin Diyos no na pagkamot. Kaya kami man, nagpapasalamat sa imo, asin kay bakan mga angeles, nag-uumaw kan mga kabagsikan mo na nagsasabi. Magload po. Kagurangnan, ikanagad ang banal, burabo ning gabos sa kabanalan, kay ning maatang namimibi kami, pabanalakan ang won kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak, kasindugo, kan sa mong kagurangnan na sa Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaki niya asin tinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa Indo. Siring man, pagkapamanggi, pagkuanya maning kalis, sa singgiraray pagpasalamat sa imo, tinaw sa mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos sa maginom kaini, tiningang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago, asindanin na tipan, napapabuloson, para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuon nindo sa pagrumdom sako.
Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo kagulangan, pinapamaleta niya mo. Kaya kami nagroromdom ka sa iyang pagkagadan sa pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay ning buhay, asin kalis ning kaligtasan. Papasalamat at pinapagkanig mo na mag-atubang, asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahira kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girom na makagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, nanganing malubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa si Leon, kan sa mong Obispo si Rex Andro, asin kan gabos na klero. Siring man girom naman sa iyong pagkahera, kan sa matugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin gabos na mga gadan. Dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Karaki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na inakan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kaito pa nakapagayagaya sa imo, magkanig maging kairas, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong Seso Kristo. Huli sa iya, asin kaibahan niya, asin sa iya, sa imo Diyos sa mga makakamahan, kasaro ka na Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Tindog po. Natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangas kitang magsabi. Kapanalon ang yaran mo, magdatong ang kahalian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, insiring sa langit. Sa mong kakanon sa roalda, itao mo sa muyangon niya, asin patawadon mo kami sa sabong mga kasala, siring na pinapatawad niya mo ang mga nakakasala sa muya, asin hare kami pagaraas sa sugot.
Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, orasan sa malaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa iyong pagkahirak, magindani na talingka sa kasaalan, asin man ligtas sa gabos na kaparisawan, mantang kami naghalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na sa Kristo. Ulita sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan, sa mga Yeso Kristong kagurangnan, sinabi mo sa mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan itinataw ko sa Indo, hari pagilingan sa mga kasalan, kundi pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigo na siya mapatuninong asin magkaburonyog, sosog sa imong kabuutan, ika na nabubuhay asin nag-ahade sa kapanahunan kan mga panahon. Amen. Ang katuninungan kang kagurangnan, danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. magpatinarawan kamo kan tanda ning katuninungan. Peace be with you all. Nagpapara Kan mga kasalan, kan ginawa, kaharaki kami. Cordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaba. kan Mga kasalan kan kinaba. magluhod po. Uya ang kordero kan Diyos, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan ang mga inapod sa pamanggikan kordero. Kagurangnan, baka kung maninigo na kamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan.
Matindog na po ang gabos. Mamibi kita. Kagurangnan, kaming nag-ako kan panuga nin mga misteryong langit non, asin uya pa sa daga, nabasog na kan tinapay hali sa itaas, mapakumbabang nag-aarang kami, nag-aarang sa na nangyari sa mo sa paagi kan misteryo, mautob sa paagi kan gibo, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Magtukaw po sa mga nagkapirang announcements. Inot po ang second collection ta ngunya na ay sa Domingo para sa padago sa pagpakarahikan sa tong simbahan bilang pag-andam sa nagraraning Semana Santa. And then ikadua po, day malingaw po sa Lenten Recollection, nagigibuhan ngunya na Sabado, Marso 14, digdi sa tuyang simbahan na itataon ni Father Jen Loy Sarmiento, Vice Rector kan Basilica, mapuon pa ang retreat o ang recollection sa oras na alas 3 din hapon, igwaning pagpakumpisal durante kan retreat. So linalauman po ang mga miyembros kan organisasyon, religiosas na mag-atinder bilang parte kan sa indong formasyon sa paglilingkod. Mayo po nakitang huli po kan manlain-lain na activities sa Lunes asin Martes Santo, kay ba dyan ang graduation activities. Mayo po kita ning Santo Ersisyo sa mga aldaw na iyan. Alagad igwading pagpakumpisal. Huli po sa pag-istasyon kada hapon, expect po na mayo kita ning mayo po ning parking sa patio, urog na bago kan misa sa alas 3. Sa gabos na Domingo, maliban po sa ikalimang Domingo, taigwa po kitang istasyon sa poblasyon. Suportahan ta po ang programa kan Caritas Cáceres, ang 40 sa Kwaresma, pagsasadul sa tuya na maglimos bilang saro sa mga harigi kan Kwaresma, sa paagi kang pagtipon kan mga barya na ilalaog sa plastic na buti, idudulot po ini sa misa sa Huwebes Santo durante kang misa kan huring pamanggi. Dangan po sa Martes, Pizza Jess, mapuon na po ang nobinaryo sa kamuhan ni San Jose, ini po gigibuhon pagkatapos kan misa pagkaaga. Panginginitan po ini kan St. Joseph Association. Poon sa aga asin sa masunod na 2 semana, pansamantala pong sasarhan ang Adoration Chapel dahil gigibuhon po ang renovation o pagribay kang tiles sa Adoration Chapel, pagpakarhay kang salug dahil nagturokal na po, siguro darakan pagbaha. Kaya po pansamantalang sasarhan hanggang sa po maayos ang Adoration Chapel. And then, matita po ang init, maringani po na daini kabali sa linya kang kuryente, tulo pong barangay ang pinagigikanan kan sa tong kuryente, San Roque, San Antonio, San Esteban. So kung ano po may microphone kita, may tanog, dahil po ang ining linya gikan sa sarong barangay, ining parte pong ini sa another barangay. Kaya kung may transformer pong nararaot sa saro, bako man pong gabos na aapektuhan. Ini po ang dahilan kung ano may nagkataon na may microphone. Pero dyan po sa parte nindo, mayo po. So, iyan po ang dahilan. And then po sa mga masunod na adlaw, expect po, dahil po sa maabot na May 3, 2028, iyo po ang 450 years kang parokya. Ma-celebrate po kita kang 450th year kang foundation kang satuyang parokya. Remember, pigmukna po kita 1578. 2028, iyan po ang ika 450th year
kan parokya. Kaya maigwa po kita ning 2-year preparation. Dahil man po pwedeng sa taon na iyan, diyan kita maselebrar. May preparation, spiritual, more of spiritual preparation. Kaya po sa May 3 this year, magkakaigwa po kita kang opening of the celebration. Ang first year, 2026, is ang tema ta po recall, remembering, renewing, recall. Ang 2027, ang tema ta po reach out. Charity work ang gabos na gigibuhon o nakasentro ang mga aktibidades sa satuyang gibong hirak, acts of charity. And then, 2028, ang tema rejoice. So recall, reach out, rejoice. Simpleng temang paghurup-hurupan niya to sa tulong taon. Siyempre po, ang rejoice magiging kumpleto, siring kang Kwaresma, asin pagkabuhay liwat, mahalaga po na pinag-aandaman ta ang mahalagang aldaw na iyan. So, paghurup-hurup kang regalo nin mahal na Diyos, paghihiras, asin pag-uugma, pagse-celebrar. Yan ang tulupong mahalagang aspekto kang celebration. Kaya supportan po niya to ang programang ini in the coming days. Itatao ko po ang detalye kang gabos na mga aktibidades niya to sa parokya in connection kan pag-aandam niya to sa ika-450 taon kang pagmukna kan sa tong parokya. Ngunyan po, iniimbitara na ang mga nagse-celebrar kang kumpleanyo, magrani po digdi sa inutan para sa pagbindisyon. Birthday celebrants, please come forward. Matindog na po ang gabos. Si mga nagse-celebrar po, magrani na. Bendisyon para sa mga nagse-celebrar kang kumpleanyo, ngunyan na aldaw. Diyos Ama, kaglalang ning gabos na uya sa kinaaban, idinudulot niya man sa pasasalamat sa pag-umo para sa imong regalo ning buhay. Hinanyugan sa mong pamibi, para sa matugang niya mong nagse-celebrar kan sa idang kumpleanyo, asin nagpapasalamat sa regalo ning buhay asin pamilya. Sangkuban mo sinda kan sa iyong presensya sin grasya, tanganing padagos sindang mabuhay na maninigo sa imong atubang. Bendisyonan mo sinda asin pakabanala, siring man sa idang pamilya, irayo mo sinda sa tentasyon, kailangan asin ano man nakatibaadan, tanganing danay na makapaglingkod sa imo. Inihinagad mi, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. So, happy birthday sa ngamin. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kan Diyos na makakamhan, anama, asinan aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos ang misa, lakaw sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos.